Oke guys, jumpa lagi dengan di kita dengan ARJ Musik guys. Oke, jangan lupa like, comment, dan subscribe guys. Terima kasih. Iya. Songon nangkin ma tong parjongjong tabaen. Pake songon ma tulang otik nai, orang jelas nyari hita. Pake songon ma otik nai, tulang. Sabe hamu ma na hombar tusi. Ro ma tulang i. Amang pande nami, nunga isok hami nuaeng angka na marhula marboru, naeng laho manortor hami di antaran na bolak on. Marmula ma gabe, marmula ma horas. Di hami saluhut angka na marhula marboru, baen ma di hami gondang mula-mula i, gondang mula-mula sian i. Oh, mangolu. Da tulang, ompung, tulang, au do na mangula-ula on, tulang Limbong. Berem ma na tapasampur. Da ompung, au mangula-ula on, pahompu ma na tapasampur. Anggo gondang somba-somba on di pangidoanku, ingkon au mangido. Ate tulang. Pande nami na malo. Gabe tulang, gabe. Nga dison na mamupus au. Nga dison na mamupus da ompung. I ma tutu tulang. Hupangido ma tu hamu. Asa baen hamu ma jolo di hami, ompu raja ni tatuan ma tulang, amang tatuan marhora-hora, panompa na so marmula, sai tama dapotan somba. Asa suksuk pasu-pasuna tu na saluhutna ditompa. Linglinghononmu di hami gondang somba-somba, so martatana tunu marurat jabi-jabi. Hupasahat jolo somba ni usun jani pati, so raja ni hula-hula. Huhut asa manuai sahala ni ompunta na martua mula jadi. Patupa jo i pande nami, patupa. Gabe tulang, ro ma i.